Sabahattin, iyi bir terzi bulalım sana. Düğün için. Ben gayet ciddiyim evladım. Sen arzu etsen de etmesen de bu izdivaç gerçekleşecek. Bu izdivaç sırası haddinden fazla uzadı. Artık bu meselenin açılmasını istemiyorum. Hanemizin ve hanedanımızın huzuru için bu izdivaç yapılacak Sabahattin. Aynı kelamları etmekten usanmadım validem. Otur şuraya, asabımı bozma benim. Bana başka yol bırakmadınız. Neymiş yolun? Ne yapacaksın? Asla arzu etmediğim bir izdivacı yapacağım ama Avrupa'ya kaçarım. Artık gerisiyle de siz uğraşırsınız. Kaç Sabahattin. Kaç git. Durma, ne bekliyorsun? Git, o aşık olduğun Avrupa'ya, beş parasız kal, perişan ol da aklın başına gelsin senin. Bitersin evladım. Tükenirsin o ecnebi memleketlerinde. Git, gör dünya kaç bucak. Aman validem. Tamam. Öfkelenmeyin hemen. Ama sizin de biraz beni anlamanız icap etmez mi? Bu izdivaç yapılacak evladım. Dahası yok. Peki. Peki. Kabul. Makbule'yi nikahıma alırım. Ama asla zevcem olamaz. Asla. Bu meseleyi ne olursa olsun halletmeliyim. Ne oluyor? Tabii devlet sırrınız değilse. Biz Osmanlı Bankası'ndakileri rehin aldık ama Abdülhamit de İngiltere kraliçesini rehin almış. Nasıl? Kraliçemiz bu sabah uyanamamış. Tüm müdahalelere rağmen. Ama yaşıyor. Abdülhamit'le alakasını kuramadım. Gazetelerde şöyle bir havadis varmış. Kraliçemizin uykusuzluk hastalığına çare olan ilacı bulan Payitaht isimli şirket yeni bir ilacı piyasaya sürüyormuş. Bütün gazetelerde bu ilan var. Bizim gazetede bile. Kraliyet ailesinin uykusuzluk hastalığının reçetesi. 300 yıllık sır. Nedir bu? Anlamıyor musun? Kraliyetin ilacı gazetelere reklam oluyor. Bu sırlar kraliyetin sarayında saklanan sırlar. Üstelik reklamı veren şirketin ismi ise Payitaht. Abdülhamit bütün İngilizleri teslim aldı. Hem de tek bir hamleyle. Kraliçenin başka varisi yok gibi konuşmayın. Daha önce Birleşik Krallık böyle bir tehdit yaşamadı. Unutmayınız ki kraliçemiz sadece bir idareci değil. Sömürgelerimizde ona tapanlar, hatta onun ölümsüz olduğunu düşünenler bile var. Hemen saraya gitmeliyiz. İngiltere, Abdülhamit ne istiyorsa yapmamızı söylüyor. Abdülhamit'in ne isteyeceği belli. Banka baskını bitecek, sokaklar yatışacak. Rus İmparatorluğunu kraliçeniz alakadar etmez. Banka baskınını bilmem. Ama sokak isyanları durulmayacak. Rus gemileri geri dönmeyecek. İlk şiddet hareketinde boğazdalar. Bizden habersiz tek bir hamle yaparsanız, biz zor durumdayken siz gemilerinizi yürütürseniz, Abdülhamit'ten önce sizin gemilerinizi biz bombalarız. Sultan Abdülhamit sarayında otururken bu odadaki iki büyük devleti birbirine düşürüyor. Siz de onun oyununa geliyorsunuz. Meselelerden haberdarsınızdır. Ermenilerin isyanının İngilizlerin ve Rusların kışkırtmasıyla olduğunu biliyorum. Rum cemaatimi bu meselelere karşı ne kadar uzak tutmaya çalışsam da o yalanlara inananlar oluyor hünkârım.
Sizin devletinize olan sadakatinize her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var. Osmanlı bizim devletimizdir hünkârım. Beni bu vazifeye atayan sizsiniz. Sizin lütfunuza ihanet etmem. Keşke Patrik İzmirliyan da sizin gibi olsaydı. Lakin o ihaneti seçti. Her ne kadar havadislerde layığını bulduğu yazıyorsa da ben sizin böyle bir şey yapacağınıza ihtimal vermiyorum hünkârım. Sizi tanıyorum. Ben de bizi tanıdığın için seni buraya çağırdım. Seni Ermeni Patrikliği vekili olarak tayin ediyorum. Ermeniler cemaatlerinde seçim yapana kadar meseleye vaziyet edeceksiniz. Emir hünkârımızındır. Bir de bu Hristiyanlıktaki azizlik kurumu. Nedir Patrik Efendi? Bizler dinimizin ulularını öldükten sonra aziz ilan ederiz. Lakin ölürken acı çekerek ölmeleri gerekir. Öyleyse Patrik İzmirliyan'ı aziz ilan edeceğinizi söyleyeceksiniz. Ama bu adam hayatı boyunca türlü kötü işler yaptı. Nasıl aziz ilan ederiz? Elinizde gerekli sebepler var. Ölürken acı çekerek ölmeli dememiş miydiniz? Halk İzmirliyan'ın öyle öldüğünü biliyor. Ama bu yetmez. Bir de öldükten sonra mucizeler göstermesi gerekiyor. Orasını siz düşünmeyin. Bu hamle devletimizi içine düştüğü durumdan kurtaracaktır. Siz öyle diyorsanız biz emirlerinize harfiyen uymakla vazifeliyiz hünkârım. Aziz ilan edileceğini beyan edeceğim. Beyler. Benim haberim olmadan benim ağzımdan bir beyanatı gazetelere nasıl verirsiniz? Mahmut Paşa, bu köhnemiş korkuları ve bu kafayı bırak artık. Bize güven. Her şey yeniden güzel olacak. Siz aklınızı mı oynattınız? Güya ben Ermeni nümayişçileri devletçe katledeceğiz demişim. Siz delirdiniz mi? Böyle bir havadisi alan Abdülhamit beni marangozhanesinde bir meşe odunu gibi yatırdı. Ha oydu ha oyacak. Merak etmeyin. İngilizler cihanı arkasına aldı. Osmanlı'yı işgale geliyor. Mahmut Paşa, Abdülhamit sana fiske bile vuramaz artık. Siz çıldırdınız mı? Siz kefereler ne zalim insanlarsınız. Beni bir kafesin içine, aslanın önüne attınız. Şimdi de büyük bir şevkle gülerek seyrediyorsunuz. Ama sizler Mahmut Paşa'yı hiç tanımamışsınız. Hem de hiç. Ben de bunu burada oturmuş tıkınıp duran Patriği gidip ihbar ederim. Yaşıyordu derim. Kendini kandırılmış hisseden Ermeniler de burayı basar. Alayınızı da keser. Keser artık Mahmut Paşa! Otur şuraya da paşa paşa konuşalım. Mahmut Paşa, Bay Zahrov haklı. Lütfen oturur musunuz? Biz sizi müşkül durumda bırakmak istemedik. Yalnızca sizin bu verdiğiniz beyanatla nümayişçi Ermenilerin devlet tarafından zorla dağıtılacaklarının haberini yapmış bulunuyoruz. İsyana mesafeli olanlar bile akın akın mıntıkaya gidiyor. Peki ben ne yapayım? İki ateş arasında sıkıştım kaldım. Abdülhamit derhal beyanatımı yalanlamamı istiyor. Evet, haberimiz var. Saraya bazı gazetecileri çağırmışsınız. Yalnız daha beyanatımı yalanlamadım Bay Herzl. O haber asla yalanlanmayacak. Bay Zaharov, sizin gibi mağaranın diplerine kaçıp meydandaki ordulara bol keseden sıkmak kolay. Neticede topun ağzında olan siz değilsiniz. Ben. Pazarlık yok Mahmut Paşa. Gazetecilere devletin şiddetli tutumunu yeniden ve daha ürkütücü bir şekilde beyan edeceğinizi söyleyeceksiniz. Aksi takdirde belki biz biteriz. Ama sen kesin bitersin.
çok uzadı ve bu vakte kadar hiçbir şey elimize geçmedi. Sakin ol. Az kaldı. O kasa açıldığında daha önce hayal bile etmediğim bir güç elimize geçecek. Eğer payitahta İngilizler donanma çıkarmazsa hiçbir şey kazanmamış olacağız. O kasadaki paralar ve bonolar hiçbir işimize yaramaz. Para mühim değil zaten. Paralar ve bonolar Herzl'a gidecek banka için. Ama o kasadaki Hintli Müslümanların isimlerini ele geçirirsek işte o zaman İngilizlerle istediğimiz pazarlığı yaparız. Ben aşağı iniyorum. Dur al sen. Her yerde çeteciler var. Öldürürler. Benim kasayı bulmam lazım. Sakin ol. Endişelenme. Beni burada bekle. Sen bunca meşakkate katlanıyorsun. Bu işlerde büyük kârın olmalı. Benim para, kadın, makam umurumda bile değil. Ben kanla ölümle beslenirim. Öldürdükçe hayat bulurum. O da bir tarz tabii. Sen kendini ne sanıyorsun? Ben sanki yanıp tutuşuyorum senin sevdandan. Senin baban benim canıma kastetti be. Asıl ben sana zevci olur muyum? Aynı anamın yaptığı gibi. Anam. Beni ancak siz kurtarırsınız bu cehennemden. Derdimin tek dermanı sizsiniz. Ferman padişah efendimizi görmeyi arzu ettiğinizi söylemişsiniz. Evet, mümkünse acil. Yeni şartlarınızı mı söylemeye geldiniz? Hayır, özür dilemeye geldim. Mümkünse hemen görüşmek istiyorum. Maalesef. Padişah efendimizin meşguliyetleri çok. Hem katiplerinizi göremiyorum yanınızda. Katipler? Bugüne kadar aramızdaki samimiyete binaen katipler olmadan görüşülüyordu. Lakin işler değişti. İlk olarak yanınızda katiplerinizi getireceksiniz. Bütün toplantı kayıt altına alınacak. Hemen çağırırım. Aceleye lüzum yok. Ama bizim için var paşam. Lütfen. Maalesef. Bekleyin. Ben de bu kitabı okuyordum. Köprülü Mehmet Paşa devrinde bir hadiseyi anlatıyor. Neyle alakalı? Bir Fransız sefirin Venediklilerle şifreli haberleştiğini duyan Köprülü Paşa kendisini huzura çağırır. İleri geri konuşup yapmadığını söylese de sefir bir güzel dayak yer. Ardından da kendisini 7 kule zindanlarına kapatırlar. Okuyun, okuyun. Tövbemi, büyük yeminimi bozduran sensin Asım Usta. Tövbe günaha edilir. Yemin hak için tutulur. Lakin onu bozduran da, kefareti sırtından alan da zalimin zulmüdür.
Hoş geldiniz fırtınalar. Esecek daha var. Hazır mısınız? Biz Allah nereye buyurduysa oraya esmeye hazırız Ferman'a. Eselim gürleyelim de bu hava değişimi nedendir? Biz evimizde komşumuzda huzur isteriz. Lakin kefere durmuyor. Ermeni kabadayları ne kadar it, kopuk, çeteci, çapulcu var önüne katmış geliyor. Haçlı ağaları da kışkırttıkça kışkırtır bunları. Tehlike şimdi çok daha büyük. Bize komşu, kardeş, arkadaş olmuşlar, sinsi sinsi savaşa geliyorlar. Nereden, nasıl, neyle çıkacak bu düşman bilmiyoruz. Lakin dinimiz, halifemiz, devletimiz tehdit altında. Yolu göster ağam. Eselim. Güzel. Payitahtta Ermeni nümayişi tüm hızıyla devam ediyor. Payitahtın meşalesi Anadolu'dan alev alır Herzl. Anadolu. Evet, onun da sırası gelecek. Herzl, siz Siyonist Yahudiler hep zulümden yakınırsınız. Ama hiç isyan ettiğinizi görmedim. Biz savaşın başıyız. Ayakçısı değil. Rüzgar terse döndü beyler. Artık ateşi üflemeyi kesiyoruz. Abdülhamit İngiltere kraliçesine şah demiş. Mat olmak üzereyiz beyler. Satrançtan anlamam Sara. Açık konuş. Banka baskını bitmek üzere. Pılımızı pırtımızı toplayıp çekiliyoruz. Nasıl yani? Nereden çıktı bu? Kraliçe ölüm döşeğinde ve yaşaması Abdülhamit'e bağlı. Abdülhamit kraliçenin burnunu tutmuşsa biz nefes alamayız. Her şey bitti o zaman. Geçmiş olsun. Ne saçmalıyorsunuz siz? Bu kadar tertip boşa mı gidecek? Bana ne İngiltere'den de kraliçesinden de. Ben İsrail'i istiyorum. Hadi Herzl. Oyuncakçı dükkanındaki çocuk değilsin. Buradaki mevzu bahis İngiltere. Ve İngiltere'nin onuru kraliçe. Kendi ayakları üstünde bile duramayan bir kadın. Benim onurum da meselem de olamaz Sara. Benim meselem belli. Para, banka ve İsrail. Zaten herkes kendi kafasına göre hareket etmeye başladı. Ben de kendi hamlemi yapacağım. Hamlesi ne bunun? Hiram. Tarih yalanlar ilmidir Sara. Siyonist Theodor Herzl. İleride bunu kim bilir nasıl allayıp pullayacaklar. Hale bak. Sefil. İnsanlık masal istiyor. Biz de anlatıyoruz Zaruf. Tövbe estağfurullah. Ne görürsün? Patrik İzmirliyan. Canlanmış kanlanmış duvarda. Estağfurullah. Kiliselerde, hususi mekanlarda İzmirliyan'ın suretini duvarda gösteriniz. Bu tertipten ne umarız hünkârım? Mucize. Kasa açılmak üzere. Git İrem'e haber ver.
Ne arıyorsun burada? Seni? Oo şehzadem. Buyurun. Buyurun lütfen. Hünkârımız bir laf etmiştir paşam. Kulaklarından gitmiyor. Ne buyurdular şehzadem? Ya devlet başa ya kuzgun leşe. İma etmişler. Lakin o söz sizinle alakalı değil. Abdülkadir Efendi ile alakalı. Paşam, bilirim. Vazife biraderime işaret edilmiştir. Lakin ben gitmek isterim. Ermenilerin baskınını bitirmek için. Bitirmezsem de canımı ortaya koymaktan çekinmediğimi göstermek için ben gitmek isterim. Şehzadem, siz de bilirsiniz ki rütbeniz olsa dahi siz bir talebesiniz. Ve mektebinizdeki hocalarınız sizden mesuldür. Bilirim paşam, bilirim de biraderim gitmekten geri durur. O da onun imtihanı. Lakin sultanımız sizin gitmenizi isteseydi başka türlü söylerdi. Tasalanmayın. Derdim büyük Abdülkadir. Ben de seninle yürürdüm. Lakin çaresizlik anlarında meselenin üstüne koşmayı severim ben. Ne oldu Sabahattin? Nikahlanıyorum. Meseleye koşmak dediğin bu mu? Daha çok koşarak kaçıyorum da denilebilir. Validem böyle istiyor. Ama asla karım olmayacak o Makbule. Asla. Neyse. Ben meselemi bir şekilde hallederim de. Sen ne yapacaksın? Konuştuk ya. Gitmeyeceğim. Bence gitmelisin kardeşim. Gitmemin doğru olduğunu düşünmüyordun. Ne değiştirdi fikrini? Validemle konuşunca onları lüzumsuz yere üzmenin, karşılarında durmanın bir faydası olmadığını anladım. Hem sen gitmesen ne olacak? Hünkârımız bir paşasını emredemez mi? Bence gitmelisin kardeşim. Ben hürriyet severlerin karşısında durmam Sabahattin. Biliyorsun bunu. Hadi lan. Hadi. Hadi. Hasan. Ömer. Patrik İzmirliyan Efendi nerededirler? Onu yakarak öldürdüler ya. Ama bana rüyamda gel dedi. Kiliseye gel dedi. Yüce Aziz Efendim. Huzura kabul edildiğim için minnettarım hünkârım. Sebebi ziyaretiniz? Kraliçe Victoria zor bir vaziyet içerisindeler. Öyle mi? Neymiş vaziyeti? Sabah uyanamadılar. Çok yorulmuştur. Tabii. Vazifesi olmadığı halde başka memleketlerin iç işleriyle uğraşmak insanı yorar. Sizin bir çare bulabileceğinize inanıyoruz. Gazeteler Payitaht isimli bir şirketin uyku müptelalarını uyandırmak için bir ilaç keşfettiğini yazıyor. Lakin biz böyle bir şirketi bulamadık. Belki İbn Sina, El Razi, Hızır Paşa gibi alimler yetiştirmiş bu topraklarda. Sizinkinden farklı tedavi usulleri de vardır. Madem şirketin adı da Payitaht. Lakin kraliçeyi yoracak faaliyetlerden uzak tutmalısınız. Ellerinizi çekeceksiniz. Yoksa uykunun devamı ölümdür. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Ben söyleyeceğim, siz itaat edeceksiniz zaten. Baskın bitecek. Rehineler bırakılacak. Gemileriniz geldiği yere dönecek. Ermenilerin sokak isyanı durulacak. Emredersiniz. Lakin Ermeni ayaklanması bizim hakim olduğumuz bir mesele. Banka baskınında dahliniz olduğunu kabul ediyorsunuz yani.
Zapta geçin. Siz baskını bitirin. Biz isyan meselesini hallederiz. Zaptı imzalatın. Hadise nihayete erince Londra'ya vazifeden istifa ettiğinizi bildireceksiniz. İsa Efendimiz adına yemin ederim babam Patrik İzmirliyan'ı kilisede görmüş. Benim de dedem görmüş. Belirmiş böyle bir duvarın üzerinde, sonra da kaybolmuş. Daha yaşarken ben onun bir aziz olduğunu anlamıştım. Kudurmuş kocam bir nasihatıyla kuzuya çevirmişti. Hanımlar beyler, Sultan Abdülhamit Han vefat eden Ermeni Patriği İzmirliyan'ın ardından yeni Patrik seçilene kadar vekil olarak Rum Patriğini atadığını söylemiştir. Rum Patriği ivedilikle bir açık alan ayini düzenleyecek. Bu ayinle siz Ermenilerle bir araya geleceği gibi vefat etmiş olan Ermeni Patriği İzmirliyan Efendi'yi de aziz ilan edecektir. Patrik İzmirliyan'ın itibarı geri verilecektir. Hünkâr, Mahmut Paşa'nın daveti üzerine gazeteciler geldiler. Yanında olunuz. Ne söyleyip ne söylemeyeceğini tetkik ediniz. Hünkâr, Mahmut Paşa gerçekten o sözleri söylemiş midir? Gazeteler dağıtıldığına göre ne söyleyip ne söylemediği mühim değil. Asıl olan yalanlayıp yalanlamayacağı. Hünkâr, bir de Burhanettin Efendi Ermeni mıntıkasına gitmeyi arzu eder. Ya Abdülkadir Efendi? Zannediyorum gitmeyecekler. Devletinin ona ihtiyacı olduğu bir vakit meydandan kaçıyorsa, onun da devletine ihtiyacı olduğu vakitte devletini yanında bulamaz. Siz Abdülkadir Efendi ile konuşmayınız. Eğer giderse şehzademiz olarak kalır. Gitmezse devlet defterinden sileriz. Vaziyeti nasıl? Fenadır sultanım. Yanık damarlarına tesir etmiş. İhtiyatlı olmak gerekir. Kızım, var mıdır bir arzun? Anamlar. Söyle kızım. Anamlara haber etmiştim. Abimle Kafkasya'dan geliyorlardı. Bu vakitlerde Eyüp'teki akrabalarımın yanında kalırlar. Ben onları görmeyi çok isterim. Merak etme kızım. Annenleri buraya getirteceğim. Derhal Makbule'nin ailesi bulunsun, saraya getirtilsin. Süratle hareket edilsin. Ha, celladın bekçisi de geldi. Neredesin Sebahattin, nerede? Paşam, başlasanız mı? Abdülkadir, gidecek misin, gitmeyecek misin?
Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizleri selamlıyorum. Sizleri buraya davet etmemizdeki sebep şudur ki... Evet, memleketimiz zor bir vaziyet içerisindedir, bu doğru. Yani bir takım müşküller, bir takım kargaşalar... Paşam. Bu memleketin içerisinde bulunduğu bu zor şartlarda... Yani talep, kargaşa... Paşam, bu laflardan evvel hepimizin merak ettiği bir şey var. Osmanlı'nın bu isyanı zorla bastıracağı konuşuluyor. Siz beyan etmişsiniz. Evet. Bir gazetede ki gazetedeki fikir hürriyeti meselesine ben sonra değineceğim. Onu hep beraber inşallah ayrıca mülahaza edeceğiz. Paşam, bu gazetede çıkan laflar ettiniz mi, etmediniz mi? Beyefendi siz avukat değil misiniz? Sizin bu meseleye olan alakanızı da ben doğrusu hangi sebepten olduğunu çok merak ettim yani. Mahmut Paşam, gereksiz münakaşaları bırakalım da beyanınızı veriniz. Pekala. Evet. Gazetedeki ifadelere gelecek olursak. Şöyle ki... Arkadaşlar. Gazetede yer alan bu ifadelerin tamamı yalandır. İftira, kumpas ve sahte havadislerle gazetecilik yaptığını zannedenler bu mesleğin yüz karasıdırlar. Benim asla beyan etmediğim lafları neşrederek muharrirlik yaptığı iddiasında bulunan bu kişiler alçak oğlu alçaktırlar. Devletimiz hiçbir zaman askeri tedbir almayı düşünmemiştir. Osmanlı Ermenileri şefkat ve sevgiyle kucaklamış, her daim de onların yanında olmuş, olmaya da devam edecektir. Bu yalan havadislerle gazete çıkaranlar derhal bunu tekzip etmeli, bu gece neşrederek halka gerçekleri duyurmalıdırlar. Bu yalan beyanatların şahsımla bir ilgisi olmadığını bir kez daha bildirir. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ederim. Tahsin Paşam. Gel içeri, gel. Nerede kaldın be oğlum? Az daha beyanatımı kabul etmek zorunda kalacaktım. Ancak gelebildim pederim. Gel seni alnından bir öpeyim, gel. Gel. Oh, aferin. Demek Abdülkadir'i ikna edebildin. Maalesef edemedim. Edemedin mi? Edemedim. Ulan sen benim zürriyetimden olmasan ben sana yapacağımı bilirdim ama... Pederim kulak kopmak üzere. Ulan madem ikna edemedin, toplantıda ne diye ikna etmişsin gibi işaret veriyorsun. Pederim ikna edemedim. Lakin sen edersin diye düşündüm. İnisiyatif aldım. Tamamdır bu iş dedim. Bana güvendin. Sana güven. Ben ikna ederim. Zaten edemezsen ben öldüm demektir. O zaman babasız kalırsın. Mesuliyeti de üzerine alırsın. Evi geçindirmek işi başına gelince görürsün gününü. Anlamıyorum pederim. Anlamıyorum. Abdülkadir'in oraya gitmesini neden bu kadar istiyoruz? İstiyoruz ama sana söyleyemem. Çünkü mani olmaya kalkışırsın. Ben Abdülkadir'i ikna ederim.
Ama benden sana son bir babalık. Abdülkadir'den alacağını tahsil ettin mi? Hayır, etmedim. Et, dangalak oğlum, et. Et. Tamam komutan. Sultanım, kızımın sıhhati nasıldır? Vaziyeti pek iyi değil. Ah, bahtsız kızım. Hekimler ümitsiz konuşmuyorlar. Lakin tedbirli davranmak lüzum eder. Biz ne gerekiyorsa yaptık. Gerisi takdiri ilahi. Allah razı olsun. Sultanım, nasıl olmuş? Kaza işte. Buyurun, Makbule kızımızı görebiliriz. Buyurun. Ah, yavrum, canım. Kalkma, yat. Canım kızım, kıymetlim. Biz böyle mi kavuşacaktık seninle? Bu halde mi? Ana, telaş etme. İyiyim ben. İyi ki geldiniz. Çok özlemişim sizi. Hoş geldin. Hoş buldum. Saatin nasıl? İyiyim çok şükür. Ne oldu yavrum? Nasıl yandın böyle? Ben kendim yaptım. Beni paşanın oğluyla evlendirecekler. Evlendirecekler mi? Ben ilkin olmaz sanırdım. Ama çeyizim bile hazırlandı. Mesele çok ciddi. Ben de dayanamadım. Şerbet kaynattım. Yaktım kolumu. Bundan başka çare bulamadım sizi görmeye. Ne yapacağız peki? Bir hal çare bulmak gerek. Kime gidelim? Kimden yardım alalım? Mehmet Paşa namında bir paşa var. Ben bir vakit önce hastalanmıştım. Ben hastanede yatarken başımda beklemiş. Onu bulup vaziyeti ona anlat. Tamam, merak etme sen. Mehmet Paşa Bidar Sultan'ın kardeşidir. Meseleyi ona anlatır. Zaten Bidar Sultanımdan başkası bize deva olmaz. Anam. Şu garip dünyama ne diye girdin? Ne diye sükunumu bozdun Ahsen? Niçin bakıyorsun öyle? Bir şey mi diyeceksin? Yok, bir ses duydum zannettim. Dilin konuşmaz. Ya yüreğin? O da mı bir şey demez Ömer? Güzelliğini görmeye takatim yok Ahsen. Bana yakın durma. Gönlümün yangını kıvılcımlar savurur. Yüreğim apaçık Ömer. İstersen eğil bak. Ne silahım var ne tuzağım. Ey sevdiğim, istediğin zaman gel. Ahsen. Söyle Ömer. Dinin yar, devletin yar, milletin yar olacak. Başka sevda var olmayacak. Bunlardan başkasını sokmayacaksın gönlüne. Hadi sen yukarı çık. Olmadığın fark edilirse buraya gelirler.